Bore da. Croeso I chi I Oedfa Dydd Gwener y Groglith. Y diwrnod hynny lle rydyn ni yn cofio am aberth Crist ar y groes. Cychwyn gyda ychydig o eiriau fan hyn. Wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dymder dangau loes. Pryd hyn yr wyf yn dibrisio'r byd a'r holl gogoniant sydd ynddo I gyd. O dywed pawb am rin y gwaed, maddeuant llawn, maddeuant rhad. Dim achwyn mwy ond canu am glwy calfaria fryn. Gydwch chi ni weddio. O Dduw, hein tad, neu fel a sanctaidd, da ni yn diolch I ti bod ni wedi gallu ymgynnull ger dy fron y bore yma. A hynny wrth I ni nodi Dydd Gwener y Groglith. Y dydd lle rydyn ni'n cofio am daberth di ar y groes trosto ni. Arglwydd, derbyn ein moliant ni, derbyn ein mawl, derbyn ein can, wrth I ni blygu ger dyfron di y bore yma. O Dduw ein tad, bydd gyda ni felly drwy dy lan ysbryd wrth I ni daddoli di. Gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. O, mi fydda ni yn ystod gwasanaeth heddiw yn dod at fwrdd cymyn, lle bydda ni, wrth gwrs, yn cofio'r y bara a'r gwyn yn arwydd o ddioddefaint Crist trosto ni. Does dim coeddiadau wrth reswm y bore yma, ond i'ch atgoffa chi am y gwasanaeth y Pasg y dydd Sul yma. Dyna am gychwyn gyda can ai am fy meia I, a gan I gyfla I glywed hwn yn cael ei ganu gan Meilir Rhys. Felly gadwch chi ni wrando ar hwn felly. I am the Messiah, dioddefodd Iesu mawr, pan daeth yng ngrym ei gariadur, o entrych wrth farw yn ein lle, agorodd ffordd pan rwy gair sen I bir drigfa na'r nef. Gorchfygodd I ffern ddi
Fyddaw yn darlleniad ni bore yma o Mathew 27, nodau 32 i 44. A so ni wedi gallu mynd at un o'r darlleniadau hynny sydd yn cyfeirio ni at ddydd Gwener y Groglith. Ond dwi am ddod at y darlleniad yma yn edrych ar y cymeriadau hynny sydd o amgylch y groes yn ogystal. Wrth fynd allan deithant ar draws dyn o Cyrynau o'r enw Seimon, a gorfodi hwnnw i gario ei groes ef. Deithant i le a elwir Golgotha, hynny yw lle penglog. Ac yno rhoesant iddo i wyfed win wedi'i gymysgu a bistl, ond ar ôl iddo ei brofi, gwrthododd ei yfed. Croes hoeliasant ef, ac yna rhanasant ei ddillad gan fwrw coelbren, ac eistaddant yno i wylio. Uwch ei ben gosodwyd y cyhuddiad yn ei erbyn mewn ysgrifen, hwn yw Iesu, brenin yr Iddewon. Yna croeshoelwyd gydag ef 2 leidr, un ar y dde ac un arall ar y chwith. Roedd y rhai oedd yn mynd heibio yn ei gablu ef, yn ysgwyd ei pennau ac yn dweud, ti sydd am fwrw'r deml i lawr a'i hadeiladu mewn tridia, achub dy hun, os mab Duw wyt ti, a disgyn oedd hi ar y groes. Ar un modd yr oedd y prif offeiriaid hefyd, ynghyd ar ysgrifenyddion a'r henuriaid, yn ei watwar ac yn dweud, fe achubodd eraill, ni all ei achub ei hun, brenin Israel yn wir. Disgyned yn awr oedd hi ar y groes, ac fe gyredwn ynddo. Ymddiriadodd yn yw, bod i Dduw i waredu yn awr, os yw a'i fryd arno, oherwydd dywedodd, mab Duw ydwyf. Yr un modd, yr oedd hyd yn oed y lladron a groeshoelwyd gydag ef yn ei wawdio. Y bendith ar y darllen a'r gwrando y bore yma. Gewn ni gyfle yn awr i droi at yr arglwydd mewn gweddi. Dewch i ni weddio. Tad yn efol, wrth i ni sefyll o flaen y groes ar ddydd Gwener y Groglith, gawn ni'n hatgoffa o'r aberth aruthrol a wnaed dy fab Iesu. A hynny prenedigaeth y ddynolrhyw. Y gwawdio, y gwneud hwyl am ben, y gwatwar. Galar ei fam Mawrth wrth y groes. Yng nghysgod y groes arglwydd, rydyn ni'n cael yn darstwng gan ddymder dy gariad di. Y cariad a ddangoswyd i ni drwy ddioddefaint am arwolaeth Crist. Am y cariad hwnnw, rydyn ni'n cyhoeddi y bore yma. Ar ddydd Gwener y Groglith yma, diolchwn am y meddeiant a'r iachawdwraeth a wnaed yn bosibl trwy dywalliad gwaed Iesu ar Galfaria. Y bydde dirym y groes dros-newid ein calona a'n bywyda. Gan adnewyddu un ffydd a chryfhau ein hymrwymiad i ddilyn Crist.
cariad a brofon ni ar y groes arwydd. Gad i ni na hefyd dangos sut beth yw'r cariad yma gydag eraill. Mewn byd sy'n dywyll, tyrd a goleini. Mewn byd sy'n anobeithio tyd a gobaith. Mewn byd o ryfel tyd a heddwch. Rhon i'r gras i gario'n croeso'n hunan. A drwy hynny yn unedig â Christ yn ei fuddugoliaeth dros bechod a marwolaeth. Bydded felly'r groes fod yn atgof cyson o'th gariad diamod a'r gobaith o fywyd tragwyddol sydd gennym trwy Iesu Grist. Gadwch i ni gyd adrodd y weddi a ddysgodd yr arglwydd i ni. Ein tad, o'r hwn yr wyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddion, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau un dyledwyr. Ac nac arwain ni yw brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, cael ei seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A gadwch i ni droi at semin rhif 596, 496, i galfaria tro fy wyneb, ar galfaria gwyn fy myd. Y mae gras ac anfarwoldeb yn diferu drosto i gyd. Pen calfaria, yno fenaid gwnaed yn nyth. Ac yn y blaen, 496.
A fel o'n i'n dweud, swn i wedi gallu mynd i unrhyw un o'r darlleniadau y bore yma. Da ni'n gysylltu gyda Dydd Gwener y Groglith. Ond dwi am aros ychydig y bore yma gyda'r rhai o'r cymeriadau hynny oedd o amgylch y groes. A phwy oedd ar y groes. Wrth gwrs, Iesu, yr un a wnaeth wyrthia, yr un a fwydodd y 5,000, dyn oedd yn gwella'r cleifion, un a gododd Lazarus yn ôl yn fyw. Dyma pwy oedd ar y groes ynde. Un o'r geiriau glywson ni yn y darlleniad oedd rhai o'r arbenigwyr y gyfraith yn gwawdio Iesu. Os mae mab Duw wyt ti, tir di lawr oddi ar y groes. Dim ond un gwirth arall gan Iesu a mi fysa hynny'n bosib yn bysa. A mi fysa fo'n tanseilio popeth mewn gwirionadd ac yn gwneud hwyl am ben yr ymerodraeth Rufeinig. Ond wrth gwrs mi wyddon ni. Mae trefn Duw sydd yma ynde. Mae nid yr hoelion mewn gwirionadd sydd yn dal Crist ar y groes, ond pwrpas Duw ei hun. Oedd rhaid i hyn ddigwydd yn doedd. A hynny oherwydd fod Duw yn caru ni. Mae rhywun yn meddwl sut mae mesur cariad, wel fel hyn mae mesur cariad Duw tuag ato ni. Yr un a roddodd ei unig anedig fab. Pwy arall oedd wrth y groes, Mair, mam Iesu, un a fydda dwi'n siŵr wedi gwneud unrhyw beth i gymryd ei leo. Y fath alar o weld ei phlentyn ar y groes. Mae'r Magdalan, un a ddongosodd Iesu dosturi tuag ato hi. Rhywun oedd wedi gweld gwerth ynddi hi tra fod eraill wedi methu. Y milwyr Rhufeinig, rhai oedd yn gwneud hwyl am ben, yn gamblo i ddillad o. Dwi'n gwybod os da chi wedi dod ar draws hun yma ar blaen. Felly bod rhai yna chi wedi. Ond enw'r hun yma ydy graffiti Alex a Menos. Graffiti gafodd ddod o hyd iddo fo ar wal yn Rhufain. Mae wedi cael ei grafu mewn plastar ar wal yn Rhufain, a credir ei fod o'n darlunio Iesu. Ac os felly, dyma'r darlun cynharaf sy'n bodoli o groeshoeliad Iesu. Yn ymddangos bod y darlun yn dangos dyn ifanc yn addoli ffigwr croesoeliedig. A mae'r arysgrif Groeg yn cyfieithu'n fras i Alex a Menos yn addoli ei dduw. Sy'n awgrymu fod y graffiti bob golwg yn gwawdio Cristnogion neu'n gwawdio Cristion o'r enw Alex a Menos. Ar y pryd, wrth gwrs, roedd y paganiaid yn gwawdio Cristnogion am addoli dyn oedd wedi groeshoelio. A dyma da ni'n ei weld yn y graffiti yma. Da ni am chwarae un fideo bach i chi, cerdd sydd yn sôn am y graffiti yma. Mae graffiti ar wal yn Rhufain a naddwyd ganrifoedd yn ôl sy'n gwawdio'r dyn a phen mil ar groes a galw i gredinwyr yn ffôl. Dy dduw di hwn, Alex a Menos. Dy dduw a'i gynllun ar ben.
pa ddiw fyddai'n goddef y gwewyr a'r sgandal o'i choelio ar bren. Ond plygu wnaeth Alex amenos, ers ar had yr Rhufeinwyr a'i clegar, ei herio drwy ddewis plygu bob dydd i deyrnas Crist, nid i orthrwm ei Cesar. Plygu oherwydd y Duw ddaeth yn ddyn. Plygu gan wybod mai Crist oedd yr un, agorodd ffordd newydd pan gariodd ein loes trwy'r cariad aruthrol a'i dhaliodd i'r groes. Plygu i'r mab dorodd gylchoedd diaflig pan signodd bechodau i'w gorff croeshoeliedig. Gwneud sioe o'i pwerau drwy gynnig maddeiant, yn nawr ac am byth, a'i aberth yn warant. I fyd o gywilydd daeth gobaith i fyw, a chariad yn tywallt o fynwes ein Duw. Daeth gwawr drwy'r tywyllwch, fe doddodd fy nghalon, yng ngolau ei ras, rwy finnau yn ddigon. A phlygu wna finnau fel Alex amenos, plygu i foli y Duw ddaw yn agos i'n gwachodd i'r deyrnas sy'n gweithio'n wahanol. Cyfiawnder ar groes yw'n Duw sy'n fuddigol. Os oedd y gwatwar Iesu ar y groes, mi roedd y gwatwar yn parhau i'r Cristnogion hynny oedd yn addoli Crist. Ac i Alex amenos, roedd hynny yn wir. Milwr Rhufeinig oedd o. A oedd yn gadarn i ffydd a wnaeth addoli yr arglwydd Iesu. Ac am hynny, fe gafodd ei wawdio, fe wnaethon nhw hwyl am ei benno. Mae Dydd Gwener y Groglith i mi yn mynd â fi nôl i atgofion yn plentyndod i. A dwi'n gwybod bod fi wedi dweud hyn wrthych chi sawl tro yn bwysig i ddeud eto yn cyd-destun yma. Ond oedd Dydd Gwener y Groglith wastad y ddiwrnod lle roeddan ni fel teulu yn mynd i wasanaeth gymunedig yn y dref yn Salem, Gaernarfon. Roeddan ni'n mynd i wahanol gapeli am ddeg, a wedyn mi roedd yna gorymdaeth Dydd Gwener y Groglith wedyn. A dwi wedi bod yn mynd iddyn nhw ers pan dwi'n cofio mewn gwirionedd. Gafall llaw mam neu dat yn mynd ar yr orymdaeth yma. Wrth gwrs yn cario'r groes yna drwy strydoedd Stryd Llyn yn Gaernarfon ynde. Ac fi'n anawchu i gael cario'r groes ond methu oherwydd bod ti'r ei drwm i mi ar y pryd. Ond pan ddes i ddigon hen o'n i dal yn yr ysgol yn cael cyfla wedyn ynde i gario'r groes. A dwi'n cofio fi'n cario fel lawr Stryd Llyn a disgyblion yr ysgol ar y stryd ar y pryd. Oedd ysgol di gorffan wrth gwrs. A nhwthan taflu pethau ato ni, at y bobl oedd yn gorymdeithio, yn taflu geiriau cas ato ni. A lle chi ddechmygu gyda Gaernarfon yn defnyddio iaith lliwgar. Ond dod yn ôl i'r ysgol wedyn ynde, a hwnna'n parhau, yn gwybod ynde, mod i wedi bod ar yr ymdaith a dylan capal fi isi byth ers hynny. Jyst gwneud hwyl am ben felly ynde. Yn byd mawr felly. Jyst rhyw ambell i frawddeg bob un a hyn.
Ni derledigaeth yw hwnna wrth reswm, ond yn gwneud hwyl am ben hefyd. Ond mae'r graffiti sydd yn darlunio Alexa Menos, milwr Rhufeinig felly, yn addoli ei ffigwr croesoeliedig gyda pen asyn. Dyma sydd yma. Oherwydd bod nhw am wneud yn siŵr bod nhw'n tanseilio ynde. Am wneud yn siŵr bod nhw'n gwatwar. Am wneud yn siŵr bod nhw'n diraddio'r person hwnnw sy'n addoli. Mae hwn yn atgoffa ni o'r arweindigaeth a wynebwyd gan y Cristnogion cynnar yn dydy. Ond dychmygwch ddewrder Alexa Menos yma. Gan arddel ei ffydd yn eofn mewn cymdeithas oedd yn gwawdio a dirmygu ei ffydd o. Ond hynny, y dirmyg, y gwatwar, parhau wnaeth o, ac yr oedd o wedi ymroi ei fywyd i Grist. Mae esiampl yn dysgu bod gwir ffydd yn ddiwiro yn dydy. Hyd yn oed y wyneb gwawd ac erledigaeth. Ac fel Alexa Menos, mae pobl heddiw, mae yna Gristnogion heddiw yn cael ei gwawdio oherwydd ei ffydd nhw. A hyd yn oed chi'n gwybod, yn cael niwed corfforol oherwydd hynny hefyd. Mae geiriau'r apostol Pedr fan hyn, geiriau Pedr felly, o gyntaf Pedr, adnod 4, pennod 4 mae'n ddrwg gen i. Gyfeillion anwyl, pidiwch a rhyfeddu at y prawf tanllyd sydd ar waith yn eich plith, fel petai rhywbeth rhyfedd yn digwydd i chi. Yn hytrach, yn ôl maint eich cyfran yn nioddofiadau Crist llawen hewch, mwyn i chi allu llawenhau hefyd, a gorfoleddu pan ddatguddir ei agoniant ef. Ia, fydd aeth Alexa Menos at y groes oherwydd yr oedd wedi profi gwerth cariad Duw, tuag ato ni trwy Grist. A'r cysur sydd i bob un ohono ni hefyd wrth ddod at y groes ynde. O bod fod Crist yn cydgerdded gyda ni. Fel un sydd yn dangos tosturi sydd yn maddau hyd yn oed o'r groes. Mewn byd sydd yn dywyll, yn anobeithio, yn chwilio, mae yna oleuni, gobaith a datguddiad i'w gael yn y Crist croesoeliedig. A fydd pan ddaw y Sul yn codi mewn llawenydd fel y Crist atgyfodedig. Ia, boed i Dduw felly roi ni'r nerth i ddefalbarhau, y dewrder i sefyll yn gadarn, a'r ffydd i ddefalbarhau yn awr ac ambydd. Amen. Wrth i ni nesau at fwrdd y cymyn felly, gadwch i ni ganu mynd 537. 537. Ar y groes y waredwr dynion, drosom ni buos di, collais dy waed dy galon, ac yn y blaen 537.
Yr arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef a gymerodd fara. Fe ei torodd gan ddeud hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri trosto chi. Ewch ata i bawb sydd yn flinedig ac yn llwythog, a gyferodd a fi o'r ffwystra i chi, medd Iesu. Fi yw'r ffordd, yr un gwir a'r bywyd. Does neb yn gallu dod i berthynas gyda Duw y Tad ond trwy fi. Os da chi wedi dod i fy nabod i, byddwch yn adnabod fy nhad hefyd. Yn wir, da chi yn ei adnabod e bellach ac wedi ei weld. Byddwch yn ei weddio. O Dduw, ein Tad, nefol a sanctaidd, ar ddydd Gwener y Groglith ydyn ni'n dod o amgylch dy fwrdd di. A chawn yn hatgoffa o'r nosiau y cablyd hynny, o'r swpar olaf. Yr hyn ddywedais di wrth y disgyblion i wneud, cof amdana ti. Ac felly rydyn ni wedi ymgynnull arglwydd, i gofio un a fu farw, ac i gyfarch yr un sy'n fyw. Yma i rannu bara a gwyn, yma i rannu cymdeithas a'n gilydd. Rydyn ni yma yn enw yn harglwydd Iesu Grist. Yr un sy'n ein gwahodd, fel y gwahoddodd i ddisgyblion cyntaf, i swpera gyda gef. O Dduw ein Tad, gad i ni fod yn ostynedig ger dy frond i yn awr, wrth i ni ymgynnull o amgylch dy fwrdd di. Yn enw Iesu. Amen. Dwi am ddarllen geiriau o'r Efengil yn ôl Mathew ac i benod 27, sefydlu'r swper. Ac wrth iddynt fwyta, cymerodd Iesu fara, ac wedi feindithio fe'i dorodd, gan ddeud, hwn yw fy nghorff, cymrwch, bwytewch. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch, fe'i rhoddwyd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb. Oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod, a dywelltir dros lawer meddeiant pechodau. Dwi'n dweud wrthych nad yfaf o hyn allan o hwn. Ffrwyth yn wynwedden. Hyd y dydd hwnnw pan yfaf ef yn newydd gyda chwi yn hirnas fy nhad. Ac wedi iddynt gannu emyn iddynt allan i fynydd yr olewydd. Swpar yr arglwydd Iesu Grist sydd gyda ni yma, bwrdd yr arglwydd Iesu Grist, ac felly mae croeso i unrhyw un sy'n caru'r arglwydd ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd. Mi fydda i yn dod ar bara o amgylch, y bara fydden ni'n defnyddio neithiwr ar gyfer yn gwasanaeth nosiau cablyd. A tasa chi yn cymryd y bara ac yn ei fwyta fo yn eich amser eich hun, yna mi fydd y gwyn yn mynd o amgylch ac y byddan ni'n cyd-gymuno gyda'n gilydd.
Ewch ar hannwch y gwin i blith eich cyd aelodau. Yr arglwydd Iesu a gymererodd cwpan ar ôl swpar gan ddeud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gadwch i ni felly yfed ohono cof amdano. Arglwydd ar ddydd Gwener y Groglith, dydd lle rydyn ni'n cofio dy aberth trostor ni. Da ni wedi cofio amdana ti yn y bara a'r gwyn y bore yma. Diolch i ti mae'n porthi am bwydo fel aelodau y gorff ysbrydol Crist, yn cadarnhau yn sicrwydd diwirionedd yr efengyl. Anfon i allan i fyw yn ôl dewellus, gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Fe gadwch i ni droi at ein hemyn olaf, sef emyn rhif 497. 497. Fenaid gwel i Gethsemane, edrych ar dybrynwr mawr. Yn yr ing ar ymdrech meddwl, chwys a gwaed yn llifo i lawr. Dyma'r cariad mwyaf rhyfedd fi erioed. Ac yn y blaen 497. A bydde di dangnefedd Duw,
sydd y gyrwch pob deall, warchod dros eich calonau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. A gras yn harglwyr Iesu Grist, a chariad yw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi o'i. Amen.